Ma' ghi' ta' mangkat, Cong. Tos, Lon. Ah, antos, Can. Mara ra, jhâ' nget-nengnget. Iyâ, lem, Jat. Kan mangkat. Nèser sapèna wa mè' lompo. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, mangkata. Duh, malabân, yâ. Duh. Yâ, rèng tanè yâ nga' rèya. Berangkat pagi, molè bilâ bhâi ceng-kencengngan. Bebas, tidak terikat dengan waktu. Palèng ghun èkaposang mon ghi' ta' parèng ngakan soro molè. Salaèn jiyâ bebas, bilâ bhâi molèna. Tapè apa bhâi profesina rèya kodhu sokkorèn, alako apa bhâi kodhu sokkorèn. Sè penting rèya èparèngè kasehatan, èbâdâ ta' long-bulong, bân abhâktè ka rèng towa duwâ'. Yâ, insyaallah èparèngè katennangan odi' bân sè kobâsa. Intina sèttong, jhâ' kaloppaè untuk bersyukur. Karena bersyukur salah satu cara untuk mendapatkan ketenangan dalam hidup. Yâ, kadhâng makè ghun sakonè'-sakonè' mon la èpèkkèrè. Tapè ta' arapa. Justru itu, hidup untuk dijalani, bukan untuk dipikirkan. Yâ, mon ghun èpèkkèrè malolo, stroke dhâ-ngodâ. Yâ, saporana, Ghustè, Rè'. Tako' ghun pas stroke dhâ-ngodâ, pèkkèr odi' malolo. Tapè setidaknya rèya perjalanan masih panjang. Mon can orèng pusat rowa sè senneng ngangghuy seragam, usia-usia ngangko' rè ghi' maso' usia emas, ya. Dhâddhi, usia seperti engko' rèya waktunya untuk mengembangkan dan mengasah keahlian yang dimiliki. Bânnè ghun ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' ka tèmor, noro' angèn. Mon ghun noro' angèn, apa bidhâna bân lajângan? Yâ, makè tang kalakowan ghun kop-cokop bân ngarè' rebbhâ. Sapa tao, paghi' rè bhâkal bâdâ lomba ngarè' rebbhâ, mangko dhâddhi juara. Ah, cem-macem. Aduh. Tora cè' panas la. Molè apa ya? Enjâ', katon cokop untuk menu pagi ini. Sapèku tercinta. Arèya makanan yang penuh suplemen tinggi. Pakanè rèya sabulân rajâ. Lambu kah? Ya, cora' orèng lapar katon. Arè mon ta' dhuli molè. Bânnè sapèna sè lompo. Orèng lompo. Coko-coko sapè kandhâng rowa. Intit ngakan ghâllu. Can rèng lowar rowa. Dâmma' bhâi pokok ngakan ghâllu, Cong. Pabânnya' èsangona, mon la marè ngakan, ta' kenceng sè lè-mellèya. Molè lu, ya. Ghi' sapè la. Nyaman. Molè, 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 kah. Ta' kalowar, Hong. Iyâ, Wan. Apa, Bang? Bapa ta' kalowar, Wan? Yo, tao sih, ya. Marè ngakan. Marè. Sè abâ'na ajâ ta' ngakan, mending, mah. Enjâ', ro polè ma' ghi' mes-melemmes. Arè ngakan ghi' mes-melemmes. Ya iyâ, tapi boleh tedung, ya. Boleh temu, Bang, karep, Bang. Kopi, Bro. Kadang bila? Sih, pura ghâbây, ya. Iya, Bang. Iya, mon toju' neng kena, kadang kopi sekali malam sama aku. Iya, pura ghâbây. Kalau murah, bisa dibantu. Segel apa second? Second, ya. Apa? Bener saya, Bun, kok, ya. Nyaman. Nyaman. Sing kelebet nyaman, rasa praben gitu. Iya. Jangan cek melecek. Ah, makanya cek pulang jadi kayak, waduh. Orang lecek ria, dosa. Dosa. Ini lah dosa masuk neraka. Neraka. Engko' masuk neraka kurang kopi. Lah, mayu, itu yang lain, gue. Coba ya. Nasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, alhamdulillah. Lebet sarap. Halo, ah, Bro. Duh, tao, ya. Ta' andi' ghârâ sakalè kok, Lu. Iyâ, anjing, kat-makat mon kenceng nyosola marèn kok. Iyâ la, iyâ la. Duh, dâ' rem, ya. Engko' la rapi, ya. Bâ'na tanya sapa? Iyâ, tanya bâ', engko' tanya sapa polè? Ah, engko' apa tanya sapa? Iyâ, engko', ya. Tanya kan lu, telepon polè lu. Enjâ', nga' rèya. Ongghun bâ'na andi' masalah apa? Cerita. Masalah engko' ta' umum polè. Ta' umum bârâmma? Enga' rowa la. Masalah ngodâ, Wan. Iyâ, masalah ngodâ sè nga' apa? Engko' rè padâ tao ngodâ kèya. Masalah na'-kana' ngodâ bânnè ghun sèttong duwâ'. Engko' marè ngalamè paè', cèlo', manès, acèn, paka', apek, marè hatam pola. Mangkana jiyâ, marang cerita, sapa tao sebab bercerita nanti akan menemukan solusinya. Nga' rowa. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, iyâ, Wan. Apa tuh, iyâ? Enga' rè, engko', belum, engko'. Enggak, teppa'. Maksud bâ'na apa, Mak? Maksud kerja, Dek? Engko' cerita nga' rèya. Mara. Engko' ngèdingngaghi ghellâ'. Ampun, saya, Mak. Dina mareng ghellâ'. Iyâ, iyâ, benar, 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 benar. Ah. Engko' kadhâng apa ngerasa tobus bân iri, Wan. Kan bâ'na tao dhibi'. Jadi, bârâmma bâ'na, Jang? Kan bâ'na tao dhibi', cè' dâ' remma tang sepeda, kan? Iyâ, arapa sepedana? Iyâ, enga' dintang sakanca'an, ro. Iyâ, ghâjâ kabbhi. Bâdâ sè Vixion, Satria, Nmax. Rèng jhughân jiyâ Scoopy, kan? Gope? Iyâ. Sinin, Bang. Agung Cap Supra. Iyâ. Supra. Sè dhâddhi masalah kan engko' jârèya. Sè dhâddhi bân iri. Todus sè kalowara. Aji bânnè masalah polè, Ho. Aji sè koca' panyakèt. Apa panyakèt, yâ? Apa sajjhâna? Aji sè koca' panyakèt kaodi'ân. Hidup itu indah, loh. Dan hanya itu yang kita punya. Dan tidak semua orang bisa merasakan keindahan itu. Sènga', dah, sènga'. Ada langit di atas langit. Terkadang kita selalu melihat ke atas tanpa sesekali melihat apa yang terjadi di bawah. Maso'. Maso', kan? Nah, iyâ. Ah, terros sè bârâmma, Wan? Apa engko' usaha entar ka Bu Indah, yâ? Apa tuh kudu Pak Can penyakit. Jhâ' rèya, makè bân entar ka Bu Indah sontik salèkor kalè, ta' kèra bârâs panyakèt bâ'na rèya. Tang bân ghun berdua, neng pèkkèran, bân arè. Atè. Bân atè. Terros, yâ, sumber penyakit rèya dâri atè bân pèkkèran. Iyâ. Sedangkan ko' mon terro bârâs, yâ, cara nambâi dâri atè bân pèkkèran kèya. Iyâ. Arè bârâmma ko' apa pusing? Maksudnya arè, Bung, ngen-angen bân pèkkèran sè tèngghi kadang bisa menimbulkan penyakit. Ta' arapa kita melihat ke atas, ta' arapa cuma tèngghi, yâ. Tapi kita harus sadar keberadaan kita itu seperti apa. Nga' rowa. Sè jhân ghellâ' ro, gimana? Ada langit di atas langit. Ada langit di atas langit. Cè' lagu, cè' lagu ke atas, beta kelek. Ghun ta' kelek, Er. Iyâ. Sesekali kita perlu melihat ke bawah. Banyak orang sè odi' lebih melarat ketimbang bâ'ân, Bung. Melihat ke atas itu bagus, tapi cukup jadikan motivasi bârâmma carana kita untuk menggapai keinginan kita. Tapè jhâ' sampè' loppa untuk selalu bersyukur. Nga' rowa. Karena hidup itu indah. Dan hanya itu yang kita punya. Lo.